slime sebening air. Halo guys, jadi aku di sini punya Nutrijel slime yang lagi bestseller banget di Bin & Taro karena selain warnanya yang bening dan mirip banget kayak air, ini tuh wanginya bener-bener jelly banget gitu loh guys. Makanya Bin & Taro tuh hampir setiap hari produksi Nutrijel slime ini guys. Selain harganya yang murah cuma 10 ribuan, dan ini tuh teksturnya jiggly slime yang super bening ya guys. Walaupun teksturnya jiggly slime tuh putus-putus, tapi kalau kalian tariknya pelan-pelan itu tuh bakal tetap stretchy. Guys, kalian lihat deh, ini tuh bener-bener kayak air banget gak sih? Kalian udah punya varian apa aja nih guys Nutrijel slime dari Bin & Taro? Coba kalian komen ya guys. Follow Bin & Taro untuk konten seru lainnya. Bye bye.